Selam aleyküm babacıklar. Hoş geldiniz bizim kanalımız Haryana babalar ve Hatana babalar. Bugün biz çok meraklı video çıkaracağız. Bizge adam bayılacak gözlerini, verecek bir ağaç, a biz onun dadını. Doğru. Hoş geldiniz babacıklar bizim kanalımızga, öyle? Bugün bize pek meraklı video olacak. Şimdi biz bakacağımız. Ким, Хатидже, Назлы, Эльмаз, яда Герихан, ин догру джевапларны вереджек. Шин биз улан козлерны байлайджамыз, мен улара вереджем мейва, яда себзелер. Ве бахаджамыз, ким дан догру тадыны анлап, бизе догру джевапны вереджек. Оле, Назлы? Ончум башлаймыз. Балачықлар қордыңыз, олар имиджіні дегіштірділер. Олар епсі олар оғындеште сачыларының насын бізді. Пичолка. Сачыны біз кестік оғынде, олар қызым бөлі. Башлаймыз. Епс. Пишолымыз. Мана ойна бірінжі. Назы бірінжі, яқшы. Назы. Амен екінжі. Хатидже екінжі, Назы. Емес үшінжі. Біз башлаймыз. Шын біз бірінде Назлының көзлеріні бағладық. Ве шынде бақаджамыз. Назлы бізе доғыру жевапына береже. Йоқса яңыш. Шынде біз ұна пек лезетлі біршіншіклер береджеміз. Балачықлар ұна пек севе. Ханы бақақ Назлы бұны бегенеджек? Йоқса яңыш. Не дыр бұл? Не дербу. Назлы. Не дербу. Алма. Яныш. О, алма дегіл. О, алма дегіл. О, еді хавуч. Оле, не читать ма? О, хавуч. Назлы. Яныш, демекке Назлы білемеді? Башқасына сыра кетек. Сана, сана, шыне Хатидже. Девамы деміз бала жықлар. Сыра Хатидже. Ана, ой Хатидже бұны. Йоқ, ана, нұзу береді. Яқшы, мен ұзым береджем. Тоқта, бірдаға. Шыне бисына береджеміз. Пек лезетли. Бақыңыз бұны құрдыңыз. Қорқма келі. Ханы баха, Хатидже білейдек, ёқса йоқ. Айчағызна? Ам? Хатидже! Хатидже! Айчма! Мен білем, армуд! Яныш! Ойды мана бұл. Ойды, инжир. Енді сыра кешті. Енді сыра кешті. Эльмачыға! Девамы деміз балачықлар, сыра бізде келді. Эльмазжыға! Ана бақарық Эльмазжек на қадар доғыры жевапына вережек. Мен ұзым білем. Тоқтаныз. Біз ұна шынде пек лезетлі. Векені пек татты. Ана мен білем не ол. Тоқта мен да вермедім. Сен әні білес. Дана қызда біш қоймады. Әнді қоямыз. Ал. Не дыр ол? Эльмаз. Эльмаз. Тоқта, девам етеміз. Сен доғыру жевапны вердің? Ода бір келі. Бет Эльмаз жоқ. Чүнке Эльмаз доғыру жевапны вердің? Ана, мен сенің қауыч аттан. Мен білмейм. Сана да қауыч верерік. Башқа шыны да верерік. Девам етеміз. Ана, ой, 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 ой. Бақыңыз, Эльмаз жоқ ен күч үжік. Эльмаз жоқ да үш бүш күшна. Ама доғыру білдерші. Машалла. Девам етеміз. Байлапы көзлеріні оның. Эльмазжик бірінде доғыру жевапны берді. Шыне біз ұна кені дан бішіншіклер вереджеміз. Оле, қызым, лезетлі. Шыне бақар. Мен ұзым білем қайсыны вереджем. Ұзым. Тоқтаңыз. Мен дан түшінем қайсыны вереджем. Бірді қачық. Шыне. Абуну. Бұны балачықлар пек сиви.
Qoşu'nun ne olğanını bilirsiniz mi? Bilirim. Hani aç ağızını. Aç balaban, pek lezzetli. Aç, aç ağızını, tez. Oyundan çıkacak. Kapat gözlerini tiyiz, kapat gözlerini. Baktım. Bakay, bakay o. Kim tiyecek o şalı? Aman oyundan çıkacak. Elmas, sen Elmas. Yoksa sen oynamayacaksın kızım. Elmas. Hanan, ellerim çok. Şimdi ben Elmas'a pek lezzetli şey vereceğim. Elmas, pek lezzetli. Pek. Elmas, galiba istemiyor. Ümersen kıyal. Ya şimdi bakar. Hanı balacıklar, baksınız. Biliyorsunuz balacıklar bunun ne olduğunu. Yavaş. Açalım. Aşa, aşa, elmas, elmas, elmas. Nedir o, nedir? Nedir o? Nesine son son söylem. Şimdi o aşar balacıklar son söylem. Hıyar. Hıyar, doğru. Devam ettiğimiz, doğru. Kapat gözlerini, kapat, kapat. Kapat, maşallah. Senin de iki doğru cevap senin, maşallah. Ana, o prosto çıkaran bakan. Bakma, elmas. O пиши кормисе, долго тимен соно. Девами темис, кимси тими, пек лезет леви. Татлы пишичек лермина наши. Кимси бульмеса. Палачихла, сиз бунун не олганына билесиз? Хан Эльманчик, хачагызны? Oyun musu? Devam edelim. Elmacık son ki sebzeyi begermedi. Olmazsa biz devam edelim. Belki Gerekhan? Mi? Doğru. Ya Gerekhan'dan bir şey şamadın. Toktanız ne siz? Ha, toktanız Gerekhan istemi. Olmazsa kime devam edelim? Mi? Mi? Ya nazlı olsun. Çünkü on, nazdan sonra sen dedin. Şimdi nazlı olsun. Hanım bakar şimdi nazlı doğru söyleyecek. Yoksa yok. Devam edelim. Şimdi biz Nazlı'ya en lezzetli şey vereceğimiz. Hani bakayık Nazlı bunun tadını bilecek. Bu ne tadı? Bu nasıl? Sebze ya da meyve ya da belki başka bu şey bilmek. Hani bak, siz bilirsiniz balacıklar bunun ne yok? Bakma. Ellerini çek gözlerinden şaldan. Aç ağzını. Am. Hani Nazlı. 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 Nazlı! Hani söyle Nazlı! Nazlı söyle! Şortali! Yanlış! Hayır! Nazlı, çikitin yanını var çikiti. Onun içinde çikit var. Çikit ne değil mi? Kızım sen niçin öyle yanlış? Devam edelim. Oyun geçe. Hatice gel. Devam edelim. Sıra Hatice'ye geldi. Hatice, hani bakayık. Sen dan yakışı biliyorsunuz. Блесендер, шини бисана, ин татлы, ин лезетли, яваш. Палачихлар, блесеніз бұның не олғанына? Ин лезетли. Шини, ач ағызна. Ам? Хатиче. Хатиче. Не дыра? Хавун, хавун. Хавун, хавун. Доғыру, хабыт көздің, хабыт көздің. Девам етеміз. Девам етеміз, девам етеміз, хана, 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 хана. Мен абындан алайым, бақыңыз. Бақыңыз, балачықлар. Көрдіңіз? Йоқ, мен абындан алайым. Тоқтаңыз, тоқтаңыз. Бақма, бақма. Балачықлар, білесіңіз бұны не оған? Ана, мен бақмайым. Бақмайсың, яш. Ай, жағызан. Ам? Недір бұл? Хатиче. Мен сенен сүйім. Хатиче. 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 Уче қадар саямыз? Бір. Ана, мен білмеймін. Екі. Білмек керексің. Екі. Уч. Сөйле. Зердәле. Зердәле я да қайсы. Яныш айтты Хатиче ханым. Ана, мен білмеймін. Сары. Сары. Мені білемін сары ол. Адыны сөйлемек керек. Sen dedin şeftali gibi. Ama şeftali diyelim. Onun adı zerdali ya da hayısı. Sıra geçey Nazlı'ya. Balacıklar devam edelim. Şimdi bizim en akıllı kızcağımız.
Енді қач кере, үш кере яңыз сөйлен, ек сөйк кере. Екі кере. Мен әнді ұнұттым. Екі кере яңыз сөйлеген сөй. Абылым. Сен әлі ақылдысын, сана ең еңгіл сөйларын, она ең ағыр сөйларын, әлі қызын? Ё, ақты. Эпсі піксіві, эпсі, ачағыз, мен әзі жүр қана бақай. Ам. Қауын. Қапық. Назы. Назы, сен бізіз шашыртасын. Ашма қозды. Девам етеміз харпуз деді. Пек доғырдан бір кеде. Бірінші келеті қаранчық яңыш дамық. Яқшы біз ұнаса ярық. Дан, балачықларын ен севдігі. Себзи, хана, бахаем, балачихлар, сіз блесіңіз бұл не? А, балачихлар, сіз блесіңіз? Ну, балачихлар, пек себе. Йо, бірмей, мен бірмей. А чағыз бұл? Тишле өлесе. Тишле. Хана ғол. Недір бұл? А, ғол. О, да, анамад, а чағызна, а чағызна. А чағызна, а шап? Недір бұл? Недір бұл. Өтеді шаяр. Балачықларынан сіз білейсіз. Бұл балачықларының арасында. Ән пек яқшы. Себзі бе мейвалары білен кім? Анадым. Недір? Моршей. Моршей. Моршей нады не? Сенді. Хатиже кіпі баша. Зердәле. Зердәле? Зердәле, сен ұзын айттың сары ола. Зердәле. Қайсы әріфнен башлана, қана, тоқта. Йоқ, сен сөйлей мен азы сөйлес. Мен ұттым қайсы әріфнен. А әріфнен башлана. Б әріфнен башлана. Б. Х әріфнен башлана. Абх. Абх. Йоқса ә әріфнен башлана. Ә. Дан, девамы теміз, назды біраз түшімді. Ана. Ақлыңна келді соңында. Ерік, бірді қачы, қадеже. Шындан бір лезетлі шеберейік, назды. Тоқта. Балачықлар, сіз абының не оғанына білесіңіз? Балачықлар, оны пек сейді. Опек үлінеді, пек қарпуске ол. Опек файдалы өлен, Қатиджи. Ачамыз ағызымызы, балабан ачамыз. А? Соған. Соған, доғыру. Шынды гене, назлы? Өбісі татлы джа. Шынды бахарық, не бізде бар татлы джа, белкі бізде біші йоқтыр татлы джа, белкі бар. Балачықлар, сіз бұл себзенің не олғанына білесіңіз бақыңыз, біз оны назлы әшіне береженіз. Қаны назлы, ач, бұды пек бөлі севем балачықларының себзесі. Қаны бақайық. Недір о назлы? Назлы, назлы, назлы. Бар жау ешірші. Бар жау. Инжир. Инжир, доғыру балачықлару себзеде көледі. Он мейба. Қабылдан. Шыны назлы, гене назлы. Девам әтеміз, сонки кере назлы. Сонки кереде көл, доғыру жевапны берсе, он етежек. Қана бақайық, бұл себзе еді мейваны. Сата, оны қауын. Сен сөйлеме оман. Беген не бұтың балачықлар, қана? Ай, мама, мен түшілемедім. Ай, ай. Қана? Хияр. Хияр, доғыру. Назанады бұл себзен хияр олғанына. Бір дақа. Мен дамыр керім. Дан, гене назлы. Бұны білесі балачықлар, бұл недір? Мұны мен білем. Әді мен көзелдің ауыздың. Беті назлы, сен әді көзелдің ауыздың. Недір бұл? Үм. Недір? Назлы. Шефтали. Шефтали, доғыру.
Я шо, чини буно, о, она поламачок, бу пек лезетли мива. Пек татлы. Ачас. Помидор. Помидор, он надо быть добро. Осип зе, балачихлар, добро, мива дегы. Да. Кетер, кетер, моя телефона, Кириха. А бу тузлу сойну, ля? А ты че, аджи сойну верей, куна? Балачихлар, бахнуса, бу аджи сип зе. Не уганны блеснес? Ана, аджи, аджи. Я да татлы. Хабун. Хабун, да. Девам идемыз. Енді Хатиджей Бахарханы назым Маша. Соңында сен әпсіні доғыру сөйледім. Хатиджей де Бахар, Хатиджей білі әпсіні еңсі еңсі еңсі. Балачықлар, башылаймыз. Шынды есе назы пек доғыру жеваптларыны берген үшін. Хатиджей тере. Хатиджей ашма көзілі. Назы, назы береджі. Хана, ачағызна. Не дұры, Хатидже? Соған. Бақмай, бақмай, дивам өтеміз, дивам өтеміз. Назы сені пекерамен соларын бер ме? Тұқан күзін же соларын бер. Хатидже де бізде епсіні біле, өле қызым? Біле. Хана Бахара, Хатидже біле бұны, ексі не? Бөлі лезетлі себзе, еда мейва. Соқтары? Яңыз! Әді бер! О, әрік әді! Балачықлар! Әрік, әрік! Назыдығым, сіз машыла епіңіз. Ана, өйенді керек! Сіз керек қанды. Керек қанды соған алды, соғаны бері жүк. Ана, өйенді бері. Татлы сөйінің бүш тапамадың, керек қан, бақ, соған, соған бері. Ебаш, ебаш. Соған бері жүк, соған. Сен не жүн тұтын, соған кетіресің, бақ, соған. Машала сізе балачықлар. Көрдіңіз? Гене олар таптылар, өле қызым? Жевапларыны доғыру, чоқсыны доғыру сөйледілер, өле қызым? Ақ сені! Нендір еді оғы, Хатидже? Ой, ябу. Хатидже? Хана, кере хана да вер, бақайық сөйлеп олажақ бұне. Назлы, оны ақызыне өле балбан әкеден еді қайсың, қызым? Қызым, оны. Ача қызды? Не дұру. Кириханы да беріңіз бірде, Кириханы да. Беріңіз, Кириханы да беріңіз, Кириханы да. Ханы бақар, Кирихан сөйлеп. Назы керек ме, оны ажы берме? Назлы. Ишіне керек ме, ақылайшақ. Бұ не дұру, Кирихан сөйлеп. О, не дұру, Кирихан. Қайсы да берсін сана сөйлеп. Олды, Кириханы. Оны қарпысың. Қарпы. Кириханы да қиярчық берді. Олды, балачықлар, бізім ойынымыз бітті. Назы, балачықлар, сіз бекендіңіз ойыну? Сізді бөлі ойын әвде ойнай білесіңіз. Өле қызым? Бақыңыз бізім каналымызны. Бес қарачу, языңыз бізім қатамызға бес қарачу. Бе бізге оз фикірлеріні языңыз. Назы, сіз менің қызчықларымы бекендіңіз бөлі ені сәч шекілінен? Хатидже, сен пиратге бүгдетін. Назы, сіз бекендіңіз бұқызшықлары, елсе ең. Ярашты олара өлі сәч, елсе ең. Языңыз бізге, біз бекілейчем, сөйле қызын. Языңыз бізім каналымызға, Минск Карачул. Сіз бізім үшін пек химетлесіңіз, біз сізіні пек севеміз. Сағ олыңыз. Ана тіліне балачықларының севге ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын, олар әвінде интернеттен әп ана тілінде видеоларыны бақсынлар, құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.